raha matetiky misy mbala tsara tsika jiaby le signe araiky ahaizanao hoe fa olo tia ndraiky olo miprofity ndraiky olo magnararotro parce que je ty zegny amin'ny fotoagna je ty malgré zegny la confiance zegny fa tsy mipetraka amin'olombelogno zegny misy olo zegny magnararotro zegny amin'ny mamono le confiance n'olo. Mais pourquoi magnaraka raha regny? Parce que anao koa fa matry amin'ny raha volagniko ty indrindra zegny olo matetika voan'ny raha ty zegny le lehilahy boka aty en extérieur azonareo peu importe tany jiaby izy koa zay fa tsy izy ankoatran'ny Madagasikara azonao ni raha mandalo voalohany le signe ahaizanao fa le olo zegny tsy miattaché anao firy zegny fa izy zegny misy raha profiteny aminao izy tsy magnontany anao izy tsy mikoragna firy aminao araiky zegny izy koa magnontany anao zegny misy raisonnement anany azonao misy raha tadiaviny izy tsy mikoragna firy aminao parce que izy anao fotony fa hainy fa anao nitsakaraka izy ary hoe fahatelo azonao izy zegny jamais magnontany avanao jamais magnontany nino profond fiaignananao na no avy ny relation nareo izy tsy magnontany izy magnontany hoe izy ka izy mivolagna aminao fitiavagna bébé anao tiako oui za miambigny anao vita io tsisy koragna tsisy nino parce que amin'olo tia izy mitsakaraka le profond mitsakaraka le tegna hoe nino atiavako olo ty karakory olo ty nino olo ty raha matetiky misy exemple raiky olo an-tanàna agny retsaka magnangy zegny na olo viava an-tanàna agny zegny azonao anao koa mila mahay fa ireo zegny misy amour aminao na misy fotoagna aminao anao koa mila mahay ireo misy raha zegny fa tsisy raha zegny imaginez le olo araiky izy mivolagna aminao karaha ty hoe fa za koa ny agnandesa raha karaha zay fa ela nitadiavako raha io za mba tiako mba mahazo namako jiaby misy azonareo namako jiaby misy za raiky fotsisy za tiako andesa raha ok anao mivolagna ok tsy problème koa zegny fa anao agnandesako azonao asa hoe jiaby izy mivolagna hoe za mila parfum karaha zegny za mila déodorant karaha zegny za mila telle marque ambarany koa le marque jiaby za mila savaty za mila kiraro be ndesiko boka gnandesako za bébé ko zegny raha volagna bon ni raha mandalo anao koa mila mahay fa izy est-ce que izy olo attaché aminao zavatseniky le fomba fikoragnana aminao misy la distance misy raha be olo fikoragnana aminao kokotin'olo koa makaty anao za aminao anao tsambelany izy satateka izy mila mikoragna aminao satateka izy mila mahita anao satateka izy magnambara nino za tiako magnano zegny za izy mipropose raha aminao fa raiky io dès que anao avy vacances igny dès que anao avy igny zegny anao zegny zavanao zegny io le geste azonao izy avy fahainy fotony fanambaranao izy la date avianao izy direct anao mafanavy lagny fotony tsara matoky hoe anao avy marigny anao mafanavy anao mivolagna hoe za fanavy ok ke karakory aia manao io volagny io izy vomagnotana entany pitranao kanefa nareo misy mikoragna agnatin'ny 6 mois 7 mois izy tsy nagnotana entany pisanao aentany pitranao fotony eny fo anao andafy hoe vita io tsy magnotany ketany izy tsara nagnotana azovy la famille nao izy tsara nagnotana azovy rabenao azonao izy intérêt nany fo raha mampiasa loatra bon izy na vola aminao bon za anao mitany anasa karaha zegny quartier karaha zegny ok volagny kembiagna manao magnatriky raha anakamo azonao karaha hoe anao igny zegny boka nino misy raha nany zegny na nipassy la famille nany na nipassy camarade nany amenanao ndesigny aminany mbiagna manao magnatriky raha anakamo anao ndray vola hay za magnatriky izy ty agny tsy raha haiko boka fa tsao fo boka anao miboaka igny boka ndesinao raha io atsika fa anao jiaby tany karaha zegny za mangala raha io ny marigny tsy maty mbarangiahy taminany voilà ny miboaka ny marigny ela jiaby igny anao tsara tia za fa anao mitady volanaka tsy koragna mandeha avao fa juste conseil hely fo oui mbola tsara namagna jiaby amin'ity réseaux sociaux zaho misy vidéo zay valiako en vidéo zay nataony Zokibe ny aizany maro izan-dafy aty mbo mety tsara loky fa ny nahaizany izy tam'izay mbola tany Diego
Mohamed Kibundaba tam'izay mbola nitsizika koasakoasa nalaza izy tam raha zegny. Ny amaliako vidéo anao Zokobe tsy hoe ke milaza raha ambaranao tsy marigny na mi-contre raha volainao. Hitanao boka tsika jiaby olombelogno amin'ny dunia ty samby olo amin'ny opinion nany, fa misy le opinion ndesin'olo magnazava raha, misy tsy mipetraka. Misy olo mivolagna marigny fa kanefa le camarozan'olo mivolagna marigny zegny ny amin'ny capacité-ndreo. Fa zao izy zagnazava antena boka volaniko mangala hono satria ino raha tiako volagny anao nikoragna Zokobe mikasiky magnangy a Madagasikara, mangy legna Madagasikara. Aizanao izy mankaty anao ndraiky tsy mankaty anao. Izy koa mankaty anao izy anao, izy midrika approfondina zegny le momba fiaignananao, zahavany karakory anao, karakory la famillenao, izy magnotany anao haly c'est là. Anao amin'igny Zokobe rahalahy diso hevitry. Le zavatra ambarako de tsotra. Hitanao tam fiaignana niaignatsika mbola nisy vadiagna atao hoe nalain'ny ray aman-dreny, alain'ny ray aman-dreny vadiagna misy proposition. Fa mahatonga ino ny fizaragna aty andafy, ino mahatonga hoe atsika lehilahy na magnangy petraka aty andafy misantira fa trahizen'olo. Aminakaloha na magnangy na lehilahy mangala olo baka Madagasikara na miegny ndraiky olo baka Madagasikara, atsika tsy trahizy, atsika kaza misantira atsika trahizy. Zagny apetraka ito. Atsika baka mivolagna, atsika hidrika amin'le raha mety azahoantsika hono. 85% na lehilahy na magnangy mandeha manambady a Madagasikara, olo izy zandrizandrinao lavitry. Tam vadiagna olo zandrizandry lavitry igny vadiagna ny olobe. Igny izy c'est normal raha ohatra fomba fijerinareo tsy hitovy. Donc baka io tam fotoagna taloha tsika mahita vadiagna maharitry, magnangy andeha ataonao vady igny anao ataova agnaty saintsika lehilahy, ny saintsika ny sain'ny magnangy. Anao koa nandeha Madagasikara lehilahy anitady magnangy andeha atao vady, tsy anao ny niaraka aminany voanalohany fa izy fa niaraka amin'ny lehilahy telo efatra. Anao kaza misy andra mandiniky, anao tsy même âge ndraiky izy, kaza misy andra anao mandiniky, anao ho tiany. Tsisy andra satria matoa magnangy nahay lehilahy niaraka amin'ny lehilahy araiky, aroe, telo, efatra, dimy. Misy agnaty ro lehilahy dimy niarahany izy mbola tagny igny, araiky aminany tegna tiany. Soit izy koa natoa izy tafiaraka aminao baka andafy, mety le raiky tegna tiany igny tsy mahampy, tsy mavita besoin-nany financièrement. Azo ny matetiky magnangy izy koa misy lehilahy tiany amin'ny fonany tsy mavita mifinancer izy, tsy mavita miravita izy financièrement, izy lasa ataony ohatra hoe stand by le lehilahy araiky tiany ataony agny ampidirany plaisir anany, agny ampidirany amoronany. Fa izy obligé mizaha olo misy moyen mandilitra araiky tiany. Que c'est normal raha ohatra ka izy tsy vaky loha aminao. Voanalohany anao andeha hiaraka aminany, na andeha hoandry aminany, izy misantira hegninany maloto. Atsika mila comprendre les choses. La vie c'est donnant. Pourquoi anao navy baka andafy mazava aminao tsara raha ohatra anao lehilahy, anao andeha profite la jeunesse nany, andeha profite la beauté nany. Tanao fa misy profit quelconque aminao. Azonao ke le magnangy raha hitadiavana anao ny resaka financement fo, izy tsy mitady aminao resaka fitiavagna. Azonao izy mitady aminao resaka financement. Imaginetsika 85%, non 99% tsika zaidrika amin'ny lehilahy, fa en général na lehilahy na magnangy. Anao koa miaraka amin'olo midoko a Madagasikara, anao navitana hita izy nataonao vady, io tsy vady nataon'olo la famille. Ataova agnaty saigninao, tianao tsy tianao, anao trompeny fa. Azonao
tianao tsy tianao anao trompeny satria anao tsy tiany. Anareo c'est pas le même âge. De deux, anao tsy premier amour-nany niarahany pour plaisir. Magnangy olo tiany magnangy baka iarahany bojuma. Bojuma raha tiako volagniny na lehilahy mpandafy laoko izy koa tiany na lehilahy tsy magnamezy raha. Lehilahy tiany fo ary izy mangala plaisir fo amin'ny lehilahy. Fa anao ny manondro vola na miliara io. Na firy ataondreo magnangy. Anao tsy sandra miboaka tiany. Fa anao ataony sary tiana. Satria ino ny magnangy nataonao ilay izy. Izy mahafaka ganginao mavita plaisir aminao. Le plaisir anao ifo boka ataony. Fa plaisir anany ataony amin'ny raiky tiany. Izy le point raiky zoko momedy. Ary point faharoy. Est-ce que anareo milaza hoe ni trahizeny magnangy. Est-ce que ndraiky nisy lehilahy baka taty zoko momedy Kibondaba toatsika tsika amin'ny lehilahy nandeha Madagascar nitady vady izy 50 ans nangala magnangy 50 ans. Anao koa baka 50 ans anao mitady l'amour mitady fitiavagna farafakely anao mangala magnangy 40 ans. Fa tsy anao 50 ans andeha angala magnangy 18 ans. Est-ce que mais c'est me comprendre les choses. Pardon. Donc zizi le after nakam zoko momedy aleva hono ralahy namagna zoky nandeha Madagascar nitady magnangy. Za tsara naregny lehilahy nandeha mitady magnangy à Madagascar. Izy nitady magnangy mi correspondre aminazy andeha nambady. Soit izy mandeha magnangy mitady magnangy atataony vady magnangy Delix magnangy fa niaraka milliardaire magnangy miaraka fazatra mandeha partout Dubaï vacances machin magnangy fa misy raha jiaby complet soi-disant no ndiaraka magnangy magnangy célibataire. Imaginez va izy fa nagnano voyage 10 fois Dubaï 5 fois la Réunion. Am tagnanany misy iPhone 17 Pro Max. Izy boka io misy volamena valeur 200-300 millions collier nany. Est-ce que anao tsy me comprendre? Anao tsy me comprendre matoa magnangy ty misy volamena marobe karaha ty matoa izy avec 17 Pro Max matoa profil nany am raha izy a Dubaï izy sy là anao tsy fa me comprendre igny tsy magnangy mety avoatananao zaraiky. Satria na iPhone 17 Pro Max igny andafy aty vitsy amitsika lehilahy mavita mivagaze pour plaisir am vady. Matetika zao ny magnangy zegny aty aloha mbarako ny marigny ambarany marigny miaigna amin'ny logique. Matetika magnangy mivanga 17 Pro Max zegny am volany karaha mandro tompony. Soit misy cadeau be anniversaire soit izy nahazo zanaka aminao soit izy nagnanino anao magnano geste amin'io. Fa iPhone 17 Pro Max c'est pas de blague en France. En France anao ndivanga volamena 100 millions c'est pas de blague en France. Le magnangy andiaranao fa hitanao misy signy. Fa hitanao magnangy agnabrenga magnangy ala tout ce qu'il faut anao baka andafy anambady magnangy. C'est logique tsy jeranao satria anao avy andafy aty volan'ny téléphone aminany 100 €. Tsy anao volaniko zoky volan'ny téléphone lehilahy magnangy à Madagascar 100 €. Alors que kirarony magnangy araiky fo 100 €. C'est logique anao baka minany amany sahiragna baka anao. Sahiragna anao satria izy fa zatra mandry amin'ny lehilahy ary mahazo 500 €. Anao ndraiky en une heure izy ma 500 €. Anao ndraiky agnamia par mois 100 €. Différence zegny. Ary izy za mafaka mivolagna aminareo vitsy amin'ny lehilahy andafy aty mavita magnamia magnangy 300 € par mois zegny. Vitsy izy koa toatsika amin'ny pourcentage 5% lehilahy andafy aty. Donc c'est atsika voanaloha zay atsika tompony ny mitady raha atsika ne le tsika baka andafy aty mihitsy na lehilahy na magnangy atsika tsy mitady anambady pour fitiavagna pour la vie fa atsika gangitsika manambady gangitsika
satria nino alohananao nambady zay boka ataoko toena magnano ty mandeha katia za zay matetiky volagna ambarako le raha ambaranay boka aminany ty tsy ekenareo zay ny aviany anao koa mangala magnangy baka Madagasikara farany ela vadiagnanareo taogno 3 anareo fa misaraka izy koa anao fa nanambady magnibaka Madagasikara anao fa mila misatendre au bout de 3 ans zay ty tsy hoe tsy saraka satria 1 magnangy fanay donia magnangy fanay la vie magnangy fanay plaisir de 2 anao tsy tiany fa izy nanambady anao 99% c'est ça i tsy avoatery negninao ino raha andeha ataondreo magnangy io koa fa avy aty tadiavanao problème anao amin'ny resaka fiaignana ty andafy baka anao magnano n'importe quoi ino ny ataondreo reo koa mivolagna amin'olo proche-ndreo vadiko magnano ceci parce que olo proche-ndreo na olo a Madagasikara reo tsy micomprendre situation andafy aty manjary le olo amizay ka maregny le volagnandreo microire azonao microire le olo azonao baka eo ino ataovagna aty saigninao anao koa fa nanambady vadinao koa fa nisy influenceur nisy namany nikoragnany matetiky ataovagna aty saigninao fa vadiagnanareo tsy hoe tsy roboka donc zay le raha tiako ambara ninaka hanatra ho an'ny lehilahy ho an'ny magnangy mino zaho matoa lehilahy nandeha nanagna idée nandeha Madagasikara andeha nambady magnangy gasy dikazay izy fa nidoko plus de 10 ans en France plus de 10 ans izy fa mahay en France c'est quoi